Ubagirani Thamsani Bishingpe, Tini Haino Hypo Chim Lakshmi Shara Village Committee ne Taku Forest Stable Manachuba Lakha. Bosha Khamya Angai Hospital Klaijak Talbari Romai. Bini Kheto Maibor Jage Angi Tomano Nogai, YTF PWF Tipramo Thajo to Palbakshake Bini Kheto Maibore, Bini Nukuno Chubairi Lakha. Tini kubang mana borok parani ongkore maibor lemanu khate kheto kuplong ajaga maibor jak tamni baga asuke borok kubang makai phaya kene maibor lahe na khatini tini sindara osusto bongnogo belai sori hamya mang laijak ni bagai bong khetorok maibor bor malali ya boro abon bagai paran boro joton bakai nokore maibor ilakhe bongna sajo khale kata joton joto dagani no borok phai dol khaye kenaro bo mothani hoite da bor lai na tam puti jing mothani hoiten boro mothani hoiten joton phaibayo tipra mothani hoite tipra mothani hoite norok TWF te YTF rok bangma phaijang nugo ajan hoiten phaileu ta na ajagan hoiten phailayo belai kana hambai ni sini mungkai ani mung manasi deborma ang ongkot kilabari ni surasura nung TWF kono jaga ro to tongpus tongo nin puskai ang buma bodolo tongo acha hambai ke kakanor tini tam ni baga jaga su borok kubang ma khai tini oba ke mayorok bol lanya nangka belai ke hambai tam le hamba tini asram bare constitution ni ungoi de West Lakshmi Shara BC ni ekjon member bok কয়েকদিন ধরে অসুস্থ কলাইজাক এঙ্গে চুং খিনাকা তিনি BC no chute tei chung mothal chute tei YTF TWF joto mile oi wansu laika bino jeta sam paijai gya khaijai gya je mai bor jaya amono pal khai bor na henai phelaika ngai jehetu boto sori hame kalaijak abum bagoi chung dini bomo chuba chuba phelaijak kai kaka nang nini sinmung kisari de amai ang ani sinmung ang blog di secretary inin bumung ro ani bumung profundo de forma tinggal logi tongo an YTF ni ini local committee president